Alors, u et v sont deux fonctions dérivables sur i, v ne s'annule pas sur i, et on va calculer les nombres dérivés de 1 sur v et de u sur v en x0 appartenant à i. Donc, méthode habituelle, on prend h différent de 0 et on calcule le taux d'accroissement de la fonction considérée, donc d'abord 1 sur v, le taux d'accroissement entre x0 et x0 plus h. Donc f de x0 plus h moins f de x0, le tout sur h. Alors on transforme un peu. 1 sur v de x0 plus h, c'est la définition de la fonction 1 sur v, moins 1 sur v de x0. Alors c'est pour ça que v ne doit pas s'annuler sur l'intervalle i. Le tout divisé par h. On met au même dénominateur le numérateur, donc v de x0 moins v de x0 plus h, le tout sur v de x0 fois v de x0 plus h. Sans oublier la division par h, c'est-à-dire la multiplication par 1 sur h. On transforme un peu pour faire apparaître le taux d'accroissement de la fonction v entre x0 et x0 plus h. Donc on va prendre l'opposé du numérateur précédent. On remet le h ici. Et on n'oublie pas v de x0 par v de x0 plus h. Alors, pour savoir si la fonction a sur v est dérivable en x0, il faut faire tendre h vers 0. Là, on reconnaît la dérivée de la fonction v en x0, le nombre dérivé de la fonction v en x0, et puis ici, v de x0 c'est une constante, v de x0 plus h tend vers v de x0, et donc on a bien une limite finie qui est moins v' de x0 sur v carré de x0, qu'on peut écrire moins v' sur v carré de x0. Donc on a une limite finie qui correspond au nombre dérivé de la fonction 1 sur v en x0. Donc 1 sur v' de x0 égale moins v' sur v carré de x0. Et comme c'est valable pour tout x0 de l'intervalle i, on en déduit que 1 sur v est dérivable sur i, et que sa fonction dérivée, 1 sur v', c'est moins v' sur v carré. Ensuite, pour la fonction u sur v, on ne va pas tout refaire. On va mélanger le produit et la dérivée de a sur v. Donc u sur v, c'est u fois 1 sur v. Donc on applique la formule du produit, u'1 sur v plus u1 sur v'. Donc u' sur v plus u fois la dérivée de a sur v, donc moins v' sur v carré. On met tout sur v carré, u'v moins uv' sur v carré. Voilà la dérivée de u sur v. Alors, on va appliquer ça à la fonction f, puis à la fonction g. Donc, f de x, c'est 3 sur 4x plus 1. 4x plus 1 s'annule en moins un quart. Donc, f est dérivable sur le moins l'infini moins un quart exclu et sur moins un quart exclu plus l'infini. Pour dériver f, on pourrait utiliser u sur v, mais comme 3 est une constante, on peut utiliser 3 fois 1 sur 4x plus 1. Et donc, 1 sur v, avec v égale 4x plus 1, va donner, en dérivant, moins v' sur v carré. Alors, c'est pas tout à fait 1 sur v. F, c'est 3 fois 1 sur v. Donc, f', ça sera moins v' sur v carré fois 3. Donc, f' de x, 3. Alors, la dérivée de 4x plus 1, c'est 4. Donc, moins v', ça va donner moins 4 sur v au carré. 4x plus 1 au carré. On simplifie. Moins 12 sur 4x plus 1 au carré. Alors, pour g, c'est de la forme u sur v avec v égale moins 2x plus 3 qui s'annule en 3,5. Donc, g est dérivable sur moins l'infini 3,5 exclu et sur 3,5 plus l'infini exclu. Alors, on va appeler u
la fonction 3x moins 5 et v, la fonction moins 2x plus 3. Et donc G', ça sera de la forme u'v moins uv' sur v carré. Alors, G' de x égale la dérivée de u, c'est 3, dérivée de 3x moins 5. Donc 3, facteur de v, moins 2x plus 3, moins u. v', c'est moins 2, dérivée de moins 2x plus 3, fois u, 3x moins 5. Le tout sur v au carré. Donc moins 2x plus 3 au carré. Alors, en règle générale, on ne développe pas le dénominateur, on simplifie le numérateur, moins 6x plus 9, plus 6x moins 10, le moins 2 on le remplace par plus 2, le tout sur moins 2x plus 3 au carré, les 6x s'éliminent, il reste moins 1 sur moins 2x plus 3 au carré. Alors, avec des logiciels de calcul formels comme XCAS, on trouve des fonctions dérivées. Donc sur XCAS, c'est diff dans la version anglaise. On peut choisir dérive. Et dans l'expression, on va mettre la fonction à dériver. Donc là, il faut bien mettre les parenthèses. 3x moins 5 divisé par moins 2x plus 3. Entrée. Voilà, donc on peut afficher ça directement dans la ligne de saisie, si on connaît le mot-clé dérive. Alors, pour avoir l'expression voulue, ils vont mettre simplifié devant dérive, et on obtient effectivement la fonction dérivée, mais avec le dénominateur développé. Avec GeoGebra, ça marche aussi. Dans la ligne de saisie, on tape d'abord la fonction f de x égale 3x moins 5 divisé par moins 2x plus 3. Donc la courbe va s'afficher dans la fenêtre graphique. Ensuite, on applique le mot-clé dérivé. Fonction, on va la remplacer par f. Entrée. Et puis, dans la fenêtre algèbre, va s'afficher la dérivée, mais avec le dénominateur développé.